Kas Palatibyan! Asino di mawag kang katatang? Ni manang mo tonight. Anda ka no ilakad na papeles. Iso nga umyan dito'y balay. Ing kaurayan di paradaan. Nasapa pa'y mate? Nananay. Agkuskusilap manan ni bakat mau. Saan na nga minakayat arumuarak dito'y balay? No kastoy araw mabiin. Mabit lang, takasaritak. Bakit? Sa dino manan ti papanam. Ay na, inalasabatan damanang tunit ije paradaan. Tanay, umayda ka no umyan dito'y balay. Mabait ka na nga. Ay na, urayak asumang pweda. Tanay, basta nagluganan ta. Mabiit akong kunamay. Sa balin tumanin ti papanam. Kanya kalaki din ije paradaan laeng. Inakaw tanay, ang mga nusumang ije basta nagluganan ta. Bakit? Di pa'y agar kilay ti pagluganan na tricycle. Masapol pa'y la mapansukunan. Pa-importante. Ayan mga tanimanang tunit dito. Nakasangkot nga ta. Donato! Ay! Hoy! Adak dito! Ay, si Mang pagkamagayaman. Hoy! Kat mo itay pa'y ngururayan ka. Ilugan ko nga rodan dita tricycle ka o dagiti kargam manang. Ay na, mabisinak si ka. Mapanta ko mapay agmerinda biin. Sana mabalin manang. Apay asan na mabalin. Katsak matagbayad. Ako nga ron ni bakakaw. Di na kaya't nga agbayagak. Inurasan na. Ay, sus. Ano kasta? Pudno, jay ibagbaga datatang kena ng kanyak nga ugali jay misis mo. Donato, apay ada tayo lang kadatatang timangan. Ayan ngay ni misis mo. Ay, saan na kaya ti sumangaw? Nukas nga da bisita dito'y balay. Managbabain pa'y laeng kat manon atawon nga agasawa kayo. Uwan nga raw. 5 years maid. Mabain pa'y laeng nga aging gaita. Ay, 5 years maid ngamjak man amukang kuha na manang. Malala, mangantayo kit din. Mao din taw na. Yalaan ni Donato iti kanan na ije nga taw. Masapul pa'y la ayalam iti kanan na. Isto ti kaya na manang. Ay, ang mga nusaan na kayat na ito'y preto abangos asidaan na. Ang mga nulitsyon manantikid daw na asidaan na. Pudno ka di, Donato? Kuha ngamin manang. Di na kaya tinalangsay. Ay, imbag kumamot no dakkel ti mabirbiro kam akas tricycle driver. Siya kunti mangipan iji kusina day tinanganak lakay. Yun man, tanay. Kaya't ko ti maturog. Nas ka na masapa ka mapanagpasada inton bigat. Taal daw ti palingkin o bigat. Bakit? Lakay. Oh. Lakay. Oh. Ni manang mo, saan pa nakaturog? Ada iji kusina. Ay, una talagpasan na ka no ti report na. Nagmayat di laptop na. Kumaya agaham ti trabaho na. Di ka ba ilan na mati gumatang itikas di kangina laptop? Kaya't kumati maadan itikas ta laptop. Anya? Anan mo kuma? Usar ka. Usaran na iti trabaho na dayta. Sika ngay. Anya ko matrabaho. Tinoda ka mala dito balay ngag malmalang. Basta. Kaya't kumatikas di laptop. Igatangan nakmatang. Jak tupay makagatang iti baro asilpong ko. Kitam ta silpong ko na Nay, kitam ta cellphone ko. Nagalutan iti lastik ko. Di ka lamaas siyang kanya mo. Sa bali man ti ipagatak mo. Ay, nagmayat dagyan dito'y baryong tatang. Nagpresko ti angin. Iso nga raw, ano kaya't mo ti makarelax? Umay ka dito'y lugar tayaw. Kan, ado pa'y tinaaramid ko a report ko. Tanaulimak dito'y. Ayun gayam, niipag ko nga'y. Nakariing ka din? Diyak amu Amaw, ti panagriring na, alas 10. Alas 10? Anya nga'y tararamidan na itirabi Agbuy-buy ay titibay. Ay, imbes kumaatulungan na nila kay nang agbiro. Kasano ang matulungan na nila kay na? Kat
Amin akasapulan na. Masapul ang mayawat kan kuana. No adda dito'y balay nila kay na. Ultimo danom nga inuman na. Ipayawat na. Ay, kasimot jay kabsat ko no kasta. Ultimo sinilas na. Masapul nga yawat nila kay na. No agdigaws. Isakduan pa'y nila kay na. Lakay, umay ka, tada ipakitakan ka. Nyamanay. Basta umay ka. Oh, makitam day ta naka-charge a cellphone. Cellphone ni manang ko dayta. Di mo ko na. Kasi ti kayat ko a cellphone. Maya pa'y mo di cellphone mo. Jack pa'y nalpas anahulugan. Itag pagatang ka man iti baraon. Kastoy nga ron ti kayat ko a cellphone. Ay, apaw. Nangina day taw, minday. Saan ta kabailan ti gumatang iti kastoy aklasit cellphone. Kentandaan naman day to'y. Di mo apalan dagiti addaan. Tadi mo met kabailan agastusan dagiti banag nga ingkap apalan. Tapay ngagsaibag ka di tamanan. Kunam iday sakbay anagdan nata. Nga ipay mo kanyak ti amin anamay. Gatangam amin na kayat kaw. Anya nga ita. Cellphone lang nga pagpagatang kaw. Di mo pa'y kayat agatangan. Ulbaw! Donato, anya jay nangag ko. Ay, awan manang. Kaslag pukpukaw. Agong ungat samot ni Minday. Kaguranak man na. Apay ngamin aya, anyat inaramid mo. Nakita na ti i-charge mo cellphone mo. Kaya inapalan naman na. Ipilit na nga igatanga kanumot itikas dya cellphone na manang. Ay, latest brand nga Minday dya a cellphone. Ang inted ti kumpanya mi day jay. Apay ti kunam, makagatangak mo't ayay ti kasta kang hina cellphone. Ibagbaga nga ro day takan kwa na. Ang di na mo maawatan. Addan samot cellphone na. Adda. Isu nga raw, ti ikang kang runak nga igatangan na. May lagayam. Ay na, parigaten na ka mo ti kasta unay. No ararigan ko, jak pa'y makagatang iti t-shirt ko. Takayat ko agatangan amin na kaya na. Kahit, kasano nga rod, no saan mo akabailan? Uray ka tay laptop mo apalan naman ang manang. Anya? Ay, binulod ko lang, dayjay kanila kay ko. Manumanin nga daw, di nakasarsarita ni bagakaw. Ay, na yan, ading ko. Nagmadimagayam ti ugali jay na asawam. Ay, ayat ngamin kay. So, kayat kung itid amin na kayat na. Minang, talaga ajak kabalanan manang. Angam, saan kayong sama nagkasar? Daytang harod ti kayat ko ngayurnungan. Kasanwa ngay makaurnong, no kas jemot ti ugali na. Ay, Minday, rumarak pa'y Adalamapan ko isubmit ijay ilay. Ay, manang, nagpintas mo tendetahan bag mo. Leather siguro day ta. I would. Regalo nila kay ko daytoy idi anniversary may. Maibagay lang unay dita sapatos mo. Ha? Daytoy sapatos ko. Ukay mo daytoy. Ginatang ko lang iti duwagasot. Sige, mapana ko na. Sige manang, aganad ka Lakay! Donato! Umay ka man dito! Nabit lang. Darasama! Apay man na yan? Kita jay bagkan sapatos ni manang mo. Apay? Kas jay ti kayat ko nga istel ti bagkan sapatos. Na, unay kan. Tilap apalam. Adun tinasken agatangam kanyak, Donato. Jay laptop, cellphone, bagkan sapatos. Pangala nga itigatang ka. Di naksiguro ay ayatan na niya. Nagkunamakang ka. An-anusan ka ayamay. No di ka ay ayatan. Noy ayatan na, gatangam amin na kayat ko. Minday. Tricycle driver lang. Di mapaspasadaak. Umanay lang nga igatang tayo iti kanan tayo. Di nak ay ayatan, Donato. Saan apod no day ta, Minday? Ay ayatan ka. Amom day ta. Di ta kamanlangan. Nay! Mangkita ak iti sa baling ayatan. Jay makagatang iti amin na kayat ko. Ay! Minday! Di mo arami din day ta! Minday!
Nay, Donataw, isardeng mo day tapan naging inumaw. Nakaadu ka na. Nasagay nga rin tinagam ka. Ay, sus, nagado di ta, babae. Nay, ay, Uncle, ada kayong magayam. Nay, anyat mapaspasama. Nagadumot abuti ti arak day ta inibusyo. Naginom kayo ka di, Uncle? Ni Donataw, anawaik nga raw. Ay, apay aya. Anya kanot problema na? Sakit tinagam ka. Ay, apay kano ay, Uncle? Pinanawan ni Minday. Anya? Oy, arak mambay. Ay, Nagsinong ba't da itay? Katinangag ko nga imbaga ni Mindy kenkwana. Kat agbiro kanulangan iti sa bali alalaki. Akabala na agatangan amin na kayat na. anya? Kat, pimanaw nga rudan, Uncle? E di simbang pat ni Donato ang naggapo ang nagpasada. Awanan dito'y balay ni Minday. Dinagkat na amin na nagamit na. Set bagay. Una yan. Ay, Donato, maturog kan. Tainton mausawan kan. Agsarita taman itinalapat. Jakat di maturog. Ni Mindy tikat ka. Isu tayo tak mana. Ay, di nakangarod kayatan. Oh! Uray mapanak ag-hold up. Tapno dala may gatang ko iti kaya na. Na, una yan ti kasta pa nagpampanunot. Apay, kayat mo am ay balod ka? Ay, agbalin ka dakas, gapo itikas di aklasit babae. Ay, agpanunot ka man mat, Donato. Ay! Nana Maring. Nay, dan sa sanga iliyaw. Ngagpaisaw. Ay. Lanay, umay ka ditoy. Awan da nanang kantatang. Da kami pa'y lati ibipim. Umunag ka, ha? Nasayatad da kayon, tata. Idinamisan ngamin katawan kayo. Nangato ti blood pressure yo, Ay, kasanumat nga main. Apektado akit ti mapaspasama ka ni Donato nga anak ko. Ni Manong Donato? Taapay? Ay, pinanawan diya ka din nana ang babae. Ay, kung naktumat ngamin na siya, kung tiranman na. Di naktumat ngamin kayat. Agang-angaw ka day. Wano, seryoso ka. Angaw ko laeng, tata. Amok mo't adida kayat ang manugang. Apay kid din asaan. Nasingpat ka, napintas ka, nagagad ka na anos ka. Kaya't ko no sikat ti agbalin ang manugang ka. Agpakatawa kayo laeng, tata. Ala, kayon ton agpakita iti doktor. Tapno bumaba da ita blood pressure yo, tata. Ay, mabalin ka di nga umay naktumanan ibipe. Uray inal daw nga umay ka. Ay, Donato, bumangon ka ditan. Kayat ti bumangon. Kahit, anya nga iti kayat mo nga aramidan iti biyag mo. Maturo ka. Kasano nga iti panagpasadam. Diyak nagpasadan. Ay, masapol nga itulod na kami. Tamapang kami di ospital ka ni tatang. Ha? Mapan kayo di ospital? Wen, nangato ka no ti BP na. Kunan nila ni a midwife. Ha? Masapol na ti doktor. Saan nga to ide? Ay, kat na-stress gapukan ka. Kanya? Iso bumangon ka ditan. Tayin tayong ija ospital. Tanay, aldawan. Ni, ada ka magaham dito ospital, lanay. Wan, Manong. Ada ngamin intulod mi a pasyente. Kat, kumusta nga ni tatang mo? Nakapila pa ilang, Anong san nati agpila? Ado talaga ti pasyente? Ay, lanay. Mabalin ka di manin nga agpila ak di tapusong. Pagkatkatawaan, nakmat. Anya nakakatkatawa iti imbagakang ka. Binasted nakto magamin ni day. Iso nagarimak iti sa balay. Hanggang, madi magamti ugali ni Minday. Kaya't nakagatangak amin mga ibagana.
Kasano saan ka bastadan ide katagis iskwila ak pailaan? Saan akpay anak kasagana ide ang makiasawa? Agpila ak manin ipalubos mo. Ama muna mo siguro. Tanabayagtan nga karuba. Ikan na kumamot itinamnama, lanay. Kanyay manang tonight. Tulod ka na dyan para daan. When agawid akon. Tanalpas mo ti aramidak ditoy. Ay, tatang. Ay, panawan na kami manan kan ni ading mo. Sana bale, tatang. Umawag ak tumilaang. Awan matsabali ang makadua dito'y balay. Dua kami lang kan ni Donataw. Umay ka nun ni lanay. Ay kat ibagam tauray inaldaw nga umay nabisitahan ni tatang. Kaya't kukuma. Anila ni ti maasawam Donataw. Aguray kayo tatang. Madama pala ti panagaram ko kanilanay. Inton agsubli kami kanila kay ko. Kasarton. Anya ti makunam, tatang. Ay katuna. Paluk magagpay mat ajay tarakan ko ababoy. Taisun to ti mapartay. Nagsaya atan. Kat, anya nga'y Donato, nalipata mo ni Minday. Nas ka nalipatak Tadan nila ni akasukat na. Ay, kastala ti biyag manang. Uri mapaay ka. Nasaysaya at jagur-uray kan ka sumarunaw. Ibaglakit day na. Tasaan mo anak katuluyan day jay amin de. Win nga rod. Ay, tano ni Mindy tinakatuluyam. Ay, jak laamon. Ay, manang, inta na. Dagasag pa'y nilanay. Taumay naman ang ibipi ni tatang. O sige. Tatang, inakun umisem kayo kadilata. Tainton agangay. Ay na. Mamanugang yon. Jay kayat yung agbalin. Amanugang. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di mo apalan, dagiti addaan. Tadi mo met kabalan agastusan, dagiti banag ngayon kaap-apalan. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Ay! Anay ko! Nagsakitan day ta akadal mo, maray. Kasano asaan ka akadalan? Kat di mo pa'y pansinin mat day to'y manicure ko. Ay! Winagpaiso! Ay, una yan. Nagaatid dugmatan dagita kukum. Kan, adapay kulibang-bang ababasit a design na. Ay na, mare, day tati uso nga minita. Ang imti problema, kasano ang makalaba ka, no kastamot kaatid dug dagita kukum. Ay, kat saan akong ngaglaba Ay, pampanunutak pa'y. No kasano ang makaluto ka? Oo, di sa anak ngagluto. Anya? Sino ngay nga rod ti mga ramig ka dagiti trabaho ijabalayaw? Nilakay ko amin Ay? Kaasimot nilakay mo no kasta, Marihilda. Tukso, layuan mo ako. Lakay, nakaluto kan? Mabiitan bakit? Apay, mabisinan tinakapimpintas nga asawa ka? Kat, anyangay, pangaldawan, ken maysa. Nagsakitan tilikod ko nakatugaw nga buybuya iti TV. Bakit? Anyangay ti makuna dagiti kukumarem, di tabaro alangam. Siyempre, apalandak alakay, nakapimpintasak ka na. Ipasikat ko mat anapintas ti misis ko. Saan akas kadagiti daduma dita? Saan dapay na makasagaysay? Ay na, no siyak lakay, nasken ngagpapintasak. Kunangarod dagiti kumparek, akas laka kano artista. Kat, pudnumot. Bakit? Agtugaw ka nga roden, tay dasar kunti ka nanta. Ay na, talaga saan nakapagtrabaho na. Kat no nagngina ti imbayad mo dita pinagmanicure mo. Iso adi mo pirdiyan, bakit? Siya kunti makaamong agtrabaho.
Nay, asino di limabas a babae? Anag nga to ti Hills na. Ni Hilda dayjay nana. Mapan mang opisina. Ay, iso dayjay. Kasla sa bahali ma? Iso, nagpa-extend laang. Anya ti impa-extend na. Ikaw, jay buok na Ay, ikat no makalkalbo, ide. Nagpa-extend nga raw, nana. Iso nga atidog itan. Kan kulot-kulotan. Iso aday jay, pimintas. Ay, so gaya makasladyak mabigbigan. Kan impa-extend na pa yung adya ko rimat-mat na. Ay, ikasta ka de. Wala na. Jay kukuna, impa-extend na matlaang. Iso ang nagatidog itan. Ay, kasta ka de. Wala na. Iso adanda ni Dio na bigbig, taamin kat na-extensyonan kan kuana. Ay, sa bali talaga ti bang opisina niya. Wala. Kat nooray nila kay na, mga opisina mo. Sika, planom ka di mo ti agpa-extend. Ay, awan kwartak nana. Bay amon akastoy ti langak. Kaya't nakmatlata nila kay ikaw. Ay! Super bongganes! Uy, agkal na ka man di. Ariyaw ka la, ariyaw. Amangan no panunutan dagiti office mate na amaram-ramas ka. Ay na, nakigtutak lang ang nakakitakin ka, girl! Kaya't mo asawan, kaslal alyaak. Hoy! No! Nakapimpintas ka itan? Ay! Ha? Pwede no ti bagbagam? Ay na! Inabak na kun arena! Ay, si kaitan ti kapintasan. Siyak lang ti maikadwakan ka. Agtal na ka man. Ay! Apay nagpapintas ka met akasta. Kat, siyempre kaya't kung aron mo ti pumintas. Ay na! Imbagman ta saan nga agungat nila kay mo? Ay sus, isupay ket di at imang ibagbaga kanyak nga agpapintasa. Tapno apalan dagiti gagayom na. Ay na, siyak itatirumbang agbalin as super beautiful tabalasang akpay. Saan asika, tadan asawam. In fairness, bagay mo dagita atidug ako kom. Ay, atidug pat ako rimat-mat mo. Ay, ano ba yan? Anya man ang tinakitam. Day tabag mo, Ay, kasta tinabayang nga rarapa pagkabag. Ay na, nagaatang mo gaya man. Nangina da itoy. Amok matket di nasurok a kwarta ti balor na. Hay man na! Agtal na ka, apay aya. Anya man ang tinakitam. Dahita shoes mo! 5 inches ti heels na! Kasta ti kayat ko sapatos. Sika talaga, makitam amin. Ay na, yurnungak matitikas taunay dahita sapatos. 10 inches to ti gatangak ti heels na. Adun to ti babaro at umalyaw kanya no magbag na. Sa akong to ikin-ikin ni ti magna. Ay! Ay! Kukwak to amin nga atensyon. Agkukuyog tayo mapanmangan, pare. Sa dino ti pangpanganan niyo, pare? Ijay lang turo-turo Tay sulang mati kabailan ti budget may. Ay, da kayo lang ti mapan, pare. Ijay kami restaurant amangan. Ay, kasjay. Sa bagay, saan ang maibagay ni misis mo amangan, iti turo-turo. Tas, nagsosyal ti pormana. Ngun, pare. Ay, walang raw. Kita-kiss na lang sa opisina, pare. Bagag, na-serve dan dagiti in order ta amakan. Mangantan na. Aguray kami Apay ngay, pagurayin na pailaan ka. Mabisina ka Picturak pa'y ate ipos ko. Ay un gaya man ya. Sika mo, day talabisin mo, tibagbagam mo. Darasam nga roon na Picture mo, tani. Mabisina ka Mare, agpa-picture taman. Ay, katuan Baglang ipasikat ko kadagiti gagayem ko nga adda kumarik asosyal kan kasla artista. Ay, katuan na tama rin. Ay na,
ibagadan to akatulong ak dito'y apicture. Angam, ura yun O sige, Maray, ag-picture ta nga rodan. Okay. Nakita jay picture yo ka ni Hilda. Impost ko, di yumot makita na. Amangan pa'y no ibagayo akasla katulong na. Ay, saan mo't Amok kasta ti pampanunutan niyo. Kaslananang nakadita a picture. Unay mutang, nagbakit mutan tilangak, nana. Day tatipod no. Kaslananang naka. Ay, kat no adayo nga inauna ni Hilda nga miti siya. Imo binglaang ani Hilda. Si kamot, bimakot kamot. Bye-bye anyo, nana. Ti importante, adda remembrance ko a picture kan ni Kumarik a Hilda. Agpa-picture kayo mat. Ano kaya tiyaw, nana? Ay saan si kalangan. Bakbakutan akon a makipik-picture dita. Ay na, nagpaparlor akon. Ngim adayulat tamas na pimpintas tangam iti siyak. Kitagpaparlor ka manen, Ay nalinawas kan samot ng agpapaparlor. Katanya ngay. Ma'am, no kayat mo ti pumintas, kasapulan ti maintenance. Dinawas day tanas ka na mapan kay parlor. Hindi kaya ng budget ko. Si kapay man. Ay naimbagkan ka at ada nila kay mo amang gasgastos iti pagkasapulam. Ay nawon Kayat ngamin nila kay ko, anapinta sa kakanayon. Ay, wen tapno kasla pang display. Sika ti i-display na kas jay. Sika man mo ti maadan iti napintas a misis. Ay na, makapaapal ka Hilda. Adaman damagakan ka. Anya day ta, nana? Nakitam ka di nagsasaro no anak ka motor anapan dita balay da Hilda. Ay wan. Nagdamag pa'y kanyak ajay may sa anak ka motor. Agsubli-subli da nga main. Apay ka no aya. Agsingir da ka no iti utang. Utang? Kaya't mo asawan? Dagita anak ka motor? Nakautangan da amin ida? Ay katun nana. Isuda adwa nga agasawa amang opisina? Ada utang da? Ay, saan lang nga adda? Ado, ti utang da, nana. Ay, anya launay, ay ati paggasgastusan da. Bakit? Agre-ring ti cellphone mo. Dagitang agsingsingir, didaksar dengan ngaw-awagan. Ado ka din ti utang mo? Kahit anya ngay. Bayada mo na. Ayawan pagbayad ko. Sika ati mang bayad no da kwartam. Pangalak ngay mo't iti pagbayad ko. Diyak pa yan na pan nagpaparlor italawas. Baya mo na. Anya bayam, kita aman day tubuok ko. Apay. Agan ano day tabuok mo aya? Awan mo't ti makita ka problema. Ay na, agparparangan dagiti uban ko. Saan na madlaw? Madlaw dan. Iso ang masapol nga agpaparlor akong. Mano aya ti magasgastos mo iti panagpaparlor mo? Nasurok 5,000. Nagdakkel mat gaya man ti gasgastosam iti panagpapintas mo. Ita lang ang ma'am. Ay. Sa anak mat nga agpapaparlor akaskan ka. Kasano kumamamuak ngay? Ay. Ni, adamanin umaw-awag. Ay, agsingir manan data. Sungbatan man lakay. Ay, jak la kaya ta sungbatan. Utang mo, di sungbatan. Ay na, nana. Nakitam ni Hilda. Ay, saan mo? Apay aya. Ay, masapol ang makasarita. Apay. Diyak kayat amay ramraman. Ay, adot anak ko. Ay, diyak pa'y kayat timatay. Apay nga rod, anya ti pagbutbut ngam. Ay, nanana. Syakmut itantiaw awagan, dagiti nakautangan na. Apay ngay. Ay, nakita da ngamin jay picture mi adwa nga impost ko. Ita, syakmut tanti singsingiran, dagiti nakautangan na. Ay, katsingiran daan ni Hilda.
Ay, iso nga rod day ta ti damagak kan kwa na no makitak. Imbaglakit din ta sa anak-anak picture idi kan kwa na. Nagadumot gayam tinakautangan na, nana. Ay, talaga nga ado ah. Agasam dagiti agsingsingir anak ka motor, amap-mapan iji balay da. Ayan nga tangay ni Hilda ita. Sige, tainak birokan, nana. Sige, sapay ko mga road ta makitam ni Hilda. Ay, Hilda, aguray ka. Si kakadiday tayo no sa bali. Ay, di nakman angawon iti kasta. Ay, mapana ko maiji office ni sir. Taited ko kumadagitoy a papeles ngayon paaramid na kat. Ay, nakita ka. Why, Nes? Bimakit ka matan. Kapula ang tanakahils kan. Kat, pinadas ko mat dayto inukay-ukay ko ahils ko. Saksi 50 lang daytoy. Ngam panagkunak bagay ko. Alam, ingkan iji office ni sir. Apay, aya, nakalidliday ka, girl. Cheer up. Adda pumurati buok mo. Sige ka. Madlaw ka di una yung dagiti uban ko. Ay, saan ka nakamanicure pa ita? Tilamad madlaw mo. Saan ka na napintas? Ang talaka ko na na. Okay, panawan kan. Lakay, ang dagtok-tok. Kating kalukatanan Siga na. Apay ay mabutang ka mapan manglukat. Jay agsingir iti utang ko dayta. Isu nga raw, asika ti mapan manglukat. Kat, saan tan aluktan Tauray si kat mabutang kan sama. Bayamon nga agtok-tok-tok. Mauman tumutlaeng, kat pumanaw. Marihilda! Siyak tayo ito! Ay, nimat gayam ko marik amiling. Ay, iwan maray, umaya kang! Maala maray, umunag ka, darasam. Ay, apay maray! Ilamlam mga dagiti umay agsingir. Ay, kasanungay maray. Kat uray siyak. Sing-singiran damutan. Gapu tagayam kakanungamin. Uray si ka? Katuan. Ay, angam, inikat kon dyan post ko a picture ta. Ay, iwan maray, ikatamon. Ay, namaray. Nagadumot gayam ti utang mo. Ay, bayadam ngaminan Nga rod maray. Ay, imbaglakit din tabi nagbagaan nak nila kay ko. Kunana, saan ka at tumulad kadagiti sosyal? No di mo kabailan agastusan. Ay, imbaglaangan tanasingpot nila kay ko kat imbaga na dayjay. Anay ko. Kasta unay mo na panang pasagid mo kanyak, mare. Ay, pasensyakan, amare. Hanggang kasta latibiyag. Hanggang masapol ngamin abayadam dagiti utang mo. Tapno awan pagbut-but ngam. Titan gagayem, tinaggibusan, ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako nana. Di katumulad kadagiti sosyal, no di mo mat kabailan agastusan. Tampok dito'y programa tayo. Kasta latibiyag! Nagrigat ka lakit din nabalsigan na kayo, aya. Ricardo! Nay, si Kama at Marie Gloria. Nakalaba ka din, Maray. Gloria, Gloria la bandera. Di mo man pag-aangawan tinagan ko, pare. Tajakin may dito'y balayo, makiangaw. Aya, seryoso ka nga raw. Ayan, ni bakit mo? Aday di unag. Apay, Maray. Inkay baga nga umaya kag singer, iti utang na. Adda utang na kan ka, Maray? Ay, ilamlam mga nan ti utang na kanyak. Awan do man nakadagiti do mga imutang kanyak. Akal pasan ang naala dati kwarta. Naglamang dan. Ay, mabit lang, Maray Urayam dito'y. Tainak ayaban. Nene, na-slice mo day tatabungaw nga ilaok ko dito'y sardinas. Ganda ni nanang. Darasam tanay, maksutan to'y igis-gisa. Fail, bakit? Apay lakay, nakabalsikan.
Alaam nga rod dito'y kusinan adag iti nabalsig mo, tawanan pagsungraw. Adag singisingir ken ka. Ada di tarwar. Ay, jay sama Bombay daytan. Unaw tay-Taiwanese. Ni Kumari Gloria. Ay, sus, naungot daytang agsingir. Amumat gaya man na ungat nga agsingir. Apay nga imutang kapailangan ken kuana. Wen nga rod nanang. Mano aya ti inutang mo ken kuana. Saan akwarta timpautang na? Anya nga nga rod. Jay ngay sa katibaboy nga imay na insursur idi na minsan. Anya? Inutang mo jay inlauya masaka ti baboy. Ay, naimbaglangan ta sa anak-anak sida. Utang mo't gayam dayjay. Ala, yung kabayadanan. Pangalaak ngay kumay ti pagbayad ko. Ikanak ay ti pagbayad ko lakay. Pangala ko mga iti kwartak. Kadyak pa imot nakapasada iti tricycle. Kayat mo asawan, nanang. Uray jay sinda tayo nga igado idi na minsan kat inutang mo dayjay. Wen, inutang kumalaang kin ni Marie Gloria. Puro utang tikan kanan tayo. Uray day tabagas. Inutin nyo day ta, tautang day ta. Ay, hingga nga rod kasarita ni Marie Gloria. Itay-ipay nga urayin na kay Jerwar. Anya ngay nga rod tibaga, katawan mo't pagbayad ko. Di agrason ka. Anya ngay ti irason ka. Ibagayo ano, anya ti irason ka. Awan mat ti mapanunot ko, nanang. Da kayon at imang panunot no anya ti irason nyo. Mano je utang mo kanya kon? 2 kilo asa ka ti baboy. May sakat kagudwa nga igado. Idi na minsan, imutang ka iti papaitan. 2 kilo. Anya pa yung dirat duma? Nailistam ka di detalye inalak a 2 kilo alungganisa. Aywan anya. At dagayam inutang mo idi a 2 kilo alungganisa. Jengay hotdog maray. May sa asupot di inalak iday. Ay, wan gayam. Ay, imbaglakit din taanis ka. Manuday jay ngay. Di talugasot. Ha? Talugasot di may sa supaw? Ay sus nagninan. Kano ko namlaang idi at 250? Kasano ang nagbalin at 300? Ay, di syempre, utang. Nagdakkel mo timpatong mo. Kasta ano utang? Agbayad kan? Mabalin apas pailaang maray. Anya apas pailaang, agbayad ka kitdeng. Awan pa'y nga rod pagbayad ka, Tasaan pa'y anak kapasada nila kay ikaw. Unay kamutan, maray. Nalpas yu akin nan, saan kan nga agbayad? Ay na maray, agbayad ak, ngam saan kumapay nga ita. Bakisarsarita ak lang arudan kan kay tinasayaak. Kan kita man, nalipatan pa'y gayam dagiti daddo mga inututang ko. No sa anak anasaya at atao, jak impalagip dagi jay nga utang ko kun ka. Kaano ka nga ron nga agbayad? Agsublikan to inton Sabado. Addan ton pagbayad ko kun ka. Sige, agsubli akto inton Sabado. Lakay, ingkagpasadan tapno adda pagbayad ko iti utang ko kin ni Marie Gloria inton Sabado. Jak nga rod makapasada. Kasano asaan ka makapasada? Jak matan mabirukan ti susi ti motor ka. Napanannan nga Kasano anapukaw? Relax ka kadilaang. Agpanik ka man ako nakon. Adda nga rod babayadak inton Sabado. Ay, nangidis-diswak nga taday dya susi aya. Amangan no adda dito'y sirok tito gawon no lamisaan. Kinita kaon, hanggang mawan. Mala, birukam, taing kagpasadan. Anya ti kunam pare. Napukaw mo ti susi ti motor mo. Uwin nga rod pare. Ay sos, kasano dahitan ngay? Ay, dakmatan mabirukan. Kasanuak nga makapasada. Ay pare. Adda isingasing ko. Idiriktam langan tapno makapasada ka. Awan to pa pag gasolina. Pare. Hindi bagat mo? Nakabani ka si Jerry daw yaw. Ay sus, makaung-ungat man dahitan. Ay sus. Ibabaon nak ngamin ama pa nagpasada. Ngamjak mabirukan ti susi ti motor ko. Ingkang pasada na! Ay sus. Mala pare. Aramida mo, unti ko nakaremedyo. Tapno makapasada ka. Uwan pare. Uwan bakad!
tapno agtalnakan. Ay sus, day samot nakautangan ni Ophel day ta umay aglugan dito'y tricycle ka. Sapay ko matalabsan na to'y tricycle ka. Ije ko masabali ti pagluganan na. Ay, nagngingi na mo't tisingir dagiti tricycle driver. Dituyak man lang ang tricycle mo nga aglugan. Ay, sa dino ay ati papanamare. Mapanak ag singer. Sa dino. Basta itulod na. Ibagak tulatakan ka no pagsardungan ta. Manungay ti ibayad mo. Damagadagos ti ibayad ka? Kat nagado ti utang yu kanya? Mano adagos ti damdamagamaw? Ay nagalasan day ta? Sige. Tapnoawan makungkunam. Itulod kay di papanamare. Darasem tani. Agap apuraan. Awanan kayo itibain. Ilamlam mangandak lang arudan. Ipakamat dakpay lang iti asayo. Idarom kayo no saan kayo ngagbayad. Ay, naungat mat na ito yung nagsingiran. Makapasuron Paandarat kayo. man to'y tricycle ka. Tapumanaw kami dito. Nanay. Apay pinaandar mo to'y tricycle. Kat mapantan amare. Inrekap da lang aruden tiri daw da. Di ka pala makadlaw. Agsubliak tumanan. Kat iti pa nagsublek. At danto kadwak apulis. Ipapulis kayo! Dito'y kakaden, mare. Nagkunakon ka. Dakpay nakasinger. Iso asa anak pa'y nga gawin. Aya, sa dino pa'y nga iti papanam. Ije balay, ti may sapay, ang nakautang kanya. Kat, kasano nga mare, kat pangal daw matan. Mabisina kaon. Ay, pangaldawan na niya. Pasado alas 12 na mare. Ay, kastaya. Mapantangarudan dita fast food, dita highway. Ay, mangan kami matlangin. Uwan mare. Sige, tama pantangarod iti fast food. Mare, nakadanon tan dito fast food. Inta manganan. Ay, aguray ka. Anya nga intan nga ibagbagam. Mapantamangan. Sika, kan siyak. Siyak laeng ti mapanmangan dita. Sika laeng. Kasanuak mo't ngay. Kat makamo kamutan iti biyag mo Ingka mangan dita turo-turo. Ay, awan pa'y napasadak, mare. Gaputa sika ti intultulod ko. Ay, laglagi pamat nga ado ti utang ni bakit mo kanya. Ala, ingkan, tasublian nak to inton madamdama. Ay na, sapay ko mga rod, taado ti mapasadaan ni tatang mo itang aldaw, tapno adda pagbayad ko kin ni Mari Gloria. Kasanungay no awan mapasadaan na. Di ka man mat agpanunot iti kasta. Negatibo lang unay mo ti panagpampanunot mo. Apay ngamin ang nagut-utang ka kanyan ti Gloria. Kat nakaungat day chay ngagsingir. Nagmadi ti ugali na. Kasano kat umay namot ngamin isursur dagiti ipapautang na. Inton maminsan, saan kayon nga umut-utang kan kuana, nanang? Agsida tayo laangan iti asin. Kaya't yu ti agsida iti asin? Aganos tayo, Ay, no saan ka makabayad kan ni Auntie Gloria? Umay nakabugka-bugkawan day jay. Uray kitaan nyo. Apay nga tata nagsakit matan ti karabukob ko. Kasano? Dahil tala ng pukpuk kaw kadagiti nakautang kan ka ti inararamid mo. Kasano, kat ilang mangandak mat. Di da matagbayad. Kasano adi daglamang kat sumungsungat ka pailaeng, agong unget kan. Ay, awan pa'y nasingirak apulos. Ala, itulod na ko ni Jibalay, paray. Uwan mare. Kalpasan na, agawid akmatan. Ay, makabannog at talaga ti agsingir. At datan dito'y balayaw, Mari Gloria. Ay, nakawid akmatlangan. Nagsakitan to'y sikat ko ang nakalugan ang nagmalmalam dita tricycle mo. Agyaman na ka? Ninay, Mare. Di pamasahim nga aguray ka Mare. Apay, agawid ka mo na.
Kas dilatan? Katanya ngay nga rod. Apay, nalipata mo dagiti utang di bakat mo kanyak? Ayaw na niya. Ala, agawid kan. Nanang, simbang putan ni tatang. Ayan na. Day tao, imparking na, jay tricycle na. Anya ti orasan. Ay sus, alas 7. Nagrabrabi at talaga ang nagpasada ni tatang mo. Sigurado, ado din napasadaan na. Barang Lakay, ayan nga'y ginapasadaan. Tatang, ikanak iti kwartak. Pagpletik inton bigat ama panag-eskwela. Nabanugak. Agtugawak mampay. Ginapasadaan mo at bilangag. Adayamot. Anya, awan na pasadaam? Napanam nga rod ngay anagmalmalam. Ay saus dinak angawan iti kasta. Awan na pasadaak. Taintultulod ko ni kumarim ag Gloria anagmalmalam. Anapan nagsingir kadagiti pinapautangan na. Anya, kat nagbayad kumaa. Kasla arkila daytan. Tunggal singirak. Kuna namat nga ado kanu ti utang mo kenkwana. Kunak tupay kat. Talaga asaan anasaya ti ugali dayjay a tao. Minaysaan na kamanan tatang. Kat kasanungay nga rodye babayadak kan kwa na inton bigat. Masapa nga umay agsingir dayjay. Bayam, duwata sumango kenkwana inton umay. Mabalin ayamot alukwan na ka. Linukunak lang arudan. Maring fail! Adakon! Umay ka nagbayad! Anya ka matun. Pukaw kalapukaw. Katap na manggag mo Kasla kayat nak nga ibabain kadagiti karo ba maray. Ipadlaw mo matlaunay nga ado ti utang ko kan ka. Agbayad kan! Aguray, umay nila kay ko. Adakin ko na ti pagbayad mo? Nakabayad din ni Ophel, mare. Anya nakabayad asasawom. Awan to pa inyaw awat ng oray 5? Idi kalman ngay. Nagmalmalam ngayon tultulod kay di nagsingiram. Di nakmat binayadan apolos. Di nakpay pinakan. Katunggal singiran ka, kanayon mo nga ibaga nga ado ti utang ni bakit kuken ka? Iso akwit stan mare. Saan ka nagbaybayad iti pasahim? Dayjayin ati bayad kuken ka. Ay! Sana mabalinday ta. Agbayad ka! Ay kat agkinwinta tayo nga rod No dayta ti saan tayo pagkikinnaawatan. Agasem nga iti panagsubli-sublita iti nagsingiram. Simbang at tapa iti bantay. Di ka pa'y nga rod timulong anagidoron. Alangan mo't alibre dayjay panaglugan mo, mare. Ay, basta agbayad ka, Mario Fel. Tano saan? Aggugubat tayaw. Iso, kita lumalad ka, mare. Tanagalas ti ugalay. Tay kunada nga roden, mare. Agminar iti rupa ti kinangisit ti kararwa. Anya? Iso adi mo urayan nga agbalin akas larupat bakas tarupam. Balbaliwa mun tinaalas nga ugalim, mare. Ay, saan kayo lang arudan nga agbayad? Insultuan dakpay lang? Ay na mare, agbayad kami. Inton adda pagbayad mi. Saan mi mitkat nga itarayan? Ngam bayadam mit ati panangarkilam iti tricycle ti asawa. Ngam no di mo bayadan, quits tayon. Awan utang main, awan mat utang mo. Quits tayon, mare. Ditan gagayem tinagpatinggaan ti istorya anaadaw iti pagsasao ako nana. Agminar iti rupa ti kinangisit ti kararwa. Tampok dito'y drama tayo. Kastala ti biyag. Ay, unay kan! Kalaat mo na nagsangit ka, manang! Ay, kasapulak ti tulong! Aguray tamang kautak iti barya dito'y bulsak. Agpalpala mga kagayam. Ay, sanak nga agpalpalama. Kasapulak ni manang mo alor na. Adda? Awan, adda. Mabit lang, Manang Lorna! Adda bisitam! Ay, umunag ka, manang. Ay! Manang, umay ka na.
Emergency! At nabisitam! At to'y tidanom. Diyak kaya tinanom. Di na kayat ti danom. Anya ngay nga rin ti kayat mo, friend. Juice! Oh, Diyos ti kayat na. Inkaag timpla, darasam. Wen, mapana ko. Kan chicken sandwich ano, adda? Kan chicken sandwich ka now. Hoy, pangalaag nga iti chicken sandwich dito'y balay. Inka gumatang ijeruar Ala, darasam, inkan. Hoy, wanan. Ay, anya aya tinadagsan a problemam. Tauray mula irungaab. Diyak pagkit di makabangpanganan na. Sumalagayam mabisin kan friend. Oh, ibagam nga ruden ano anya ti problema bareng matulungan ka. Talaga makatulong ka kanya. Pautangan nakman. Kwartamat lagayam ti parikot mo. Uray 5,000 laang. Tanya. Nilakay ko. Seryoso ije hospital. Anya. Ay sus, mabit lang nga raw. Tamangalak iti kwarta iti wallet ko. Masapol ang maupira adagos. Itan? Wala. Urayan nakarut tamangalak iti 5,000. Mabit lang. Kasapula ka talaga ti kwarta. Sinangitan na kalaeng. Pinautangan mat adagos. Ay nagayam ko dayjay. Am-am mo. Kasla saan mat amapagtalkan ti ropa na? No, unay kamutan. Apay aro pati pangibasaram iti kalidad ti kinatao na. Agasam dayta. Nag-order pa iti chicken sandwich. Anapan ko in-order iti restaurant. Ket, manungay timpautang mo? 5,000 lang mag. Laeng met? Ay, nagrigat abirukan ti kwarta ita apanawan, manang. Iso nga ipostpon tapaylaang ti plano ta nga agburakay. Anya? Idi pa'y napalabas atawan a plano ta ti agburakay. Ita, saan a matuloy? Ket naksayan nga ruden di kwartata. Ay, apay, awan sa bali na pagutangan na dahil agayem mo. Asaan asika? Pinautangan na katigayem mo? Wan, adda ti kwarta dito bagkong. Ay, saan ka pala arong promwar Tapay. Sikat ti impambar ko nga adda ijo ospital. Iso a pinautangan na kadagos. Sak! Ay unay kan. Di ka lang nagpampanunutin. Imbagak ang maopera ka. Anya? Awan lat di ka raramidin, mate. At least, matuloy ta na mapan ije beach. Matuloy ta na. Mapandag iti ka grupo, dataki din ti saan. Ay, katun adda mo kwartatan? Ala, ingka irubuat nga rudin dagiti gamit ta. Wan, ay na, siguradong ag-enjoy ta ijay. Intan amang restaurant, kunam amabisin ka. Isang put ko laangan tibisin ko ijay balay me, ante, tanagluto mo't ni Gemma. Adan para lutom, nangala ka iti katulong mo. Gemma, ni Jimmy nga'y, jay buridok ni bakla. Ay, kunaklakit din no adan katulong yu Gemma, tinagan na. Saan ante? Kan may sa, kasapulak tiyang tipid ita. Inutang ngamin ni Marge di kwarta. Sino ti pinautangam? Ni Marge nga'y di kumare. Anya, pinautangam ni Marge. Apay ante? Ay na, nagdamag ka kumapay kanyak sakbay a pinautangam. Apay, adda ka di madi nga ugali na. Ay na, adda amin kan ko ana amadi nga ugali. Ket no traidor dayjay. Nalaing pa'y nga umapal. Ay, puskol ropa. Amin, adda kan ko ana. Ni, jak amo day ta, ante. Ay,
Isungarod anag ginura kami. Tadadadaulan nakit din day a babae. Diyak la nagdamdamagan kada kayo. Ay na, ibagakan ka, Lorna. Saan nan abayadan jay inutang na akwartam? Ay, sayang pa'y day jay. Gapo, tawan makukwarta ta ita, taimpautang mo mat ngamin. Dayto iti insaganak asidaan ta. Sarsyado. Sarsyado day ta. Sarsyado atuyo. Ano santa ta iso ti adda? Nagbidutak saan ang ipautang ijay kwarta. Ay, kung natumat ngamin kan kakat. Nakasaritak ngamin ni Auntie Luz. Madi kanugayam ti ugali day jay amards. Oh, you see? Makitam day ta. Ay, at data ko man ijay burakay itang agin enjoy iti bakasyon. Angam, ay na! Ay, at data dito'y balay nga agan anos nga agsida iti sarsyado at tuyo. Jaksan makapangan. Ay, naskan amangan ka. Alangan aday talaan ti ipatay mo. Nagrabaw a rason. Singiran ta day ta a babae. Kasano ngay asingiran ta? Siyak ti makaam mo. Saan ka madanagan? Nak. Ay, una yan. Nagseksimot ti panagtuktok mon. Pigsaam atap no mangagda. Sure ka? Dito'y ti balay day ta a March? Wen, imayak idin ditoy. Itaya pa nga agtok-tok-tok. Ngamawan mo ti sumungbat. Mabiit lang, kasyak tagtuktok. Marge! Siyak daytoy! Ni Lorna! Marge! Awan tao dita. Tata, dito'y kadipay lang ti paggigyanan da, Marge. Ketwain, dita ti balayda, ngam pimanaw da iti agsapa. Napananda? Ay, kita amday ta. Intarayan nanti utang na. Napanda ka no nag-beach. Nangag mo manang? Ay na, napanday jay beach. Sigurado kayo, tata? Una, siyak tinangitalkan da dita balayda. Ay, saan ang mabalinday ito'y ang mapaspasamak? Kagurak ti kastoy. Saan ka di anay hospital nila kayo na? May hospital kat day kat nagpigsa. Inom tupay nga inom iti arak. Ay na, nabiktimatan manang. Ay, kun ket. Ay, sige nga rod, tata. Agawid kami. Ay, saan laada kayo timay ng biro kadakwada? Apay abinirok da, tata. Gapo iti utang. Umay da ko magsinger. Saan laada ta tinakautangan da? Ado tayo. Ay na, kat no nagmayat dagit impose na a pictures da kanila kay na napanda ijay beach. No kasta, pudno ang nag-beach da. Katwan, nagaduda iti picture da. Amo yung ante, idi na palabas pa'y atawan nga ar-arapaapon mikin ni ading ko timapan ijay burakay. Ngam inununaan da kami ki den. Ay, si kantumat ngamen. Nagtalag ka adagos kan kuana. Diyak magngarod amo, ante. Nagsangsangit ngamin, idi nagsarita kami. Uray nala iro nga ab. Ay na, kat no naglaing agdrama day jay a babae. Naasyanak mat adagos. So aday jay, pinautangak. Ay, aguray taipakitakan ka dagiti impose na a pictures da. Ay, nagaduda sika. Ay, saanan, ante? Agsakit lang ang tinakam ko. Nakasweet da pa'y akin nila kay na. Agdarumak manang. Idarum ko day di a babae, iti kaso a kriminal. Agtal na ka man dita. Ay, nasakit tinakam ko iti naramid na. Imay naging sasangit nga imutang. Tagayam, napan nagpaspasyar. Makitam ka di dagiti post na. Wan, makita ka. Kat kita ag amin, sakto ag comment ijay.
Anya nga iti i-comment mo. I-comment ko, wow, nag-beach, kasla awan utang na. Tapno mabasa ti amin ang gagayim na. Anya, naipost mo ang dagiti pinicture mo akin nantayaw? Wen lakay. Hmm. Hanggang kitaam dagitoy. Anya dita? Ay, Hmm. negative matan ti comment dagiti tattao kadagiti post ko. Apay ngay? Adda ngamin nag-post ako nana. Wow, nag-beach akas lawan utang na. Sino nga dita? Basa man. Dito na Madano ko na sino dita. Kontrabida iti biyag. Ay, nagadun ti nag-comment nga damot utang takadakwada. Nay, adda pa'y nag-comment. Asaan ta kano abinay bayadan jay utang ta iti manun atawan. Sino dita? Jak amuno asino dagita. Ay, sa bagay. Punumat nga da utang ta saan ta pa'y nabaybayadan. Saan lang adda, lakay? Ado, isa kababaintan. Nay, adda pa'y nag-post nga idarum data ka no? Nay, pinasarunuan pa'y ti maysa. Ay, naglukon da kita agagayam mo. Ay, saanak pa ilang Facebook lakay. Ay na, mabain akon. Ay, uray sakmat ah. Ay, kasanungay, dagiti nagpipintas a pictures ta. Bayampay lang. Narigatan. Ay, sigurado. Birbirukan data, dagiti nakautangan ta. Ay na, makakatawa ka talaga kadagiti adaw ang nag-comment. Iti in-comment ni ading mo, ijay Facebook ni Marge. Gungguna na Iso aday jay. Inikat nan sa mo't jay Facebook na. Asino nga'y itatin na ibabain? Muna, ay, saan lang amin ada kayo, tinakautangan da. Ado kayo. Huwag ka nung arud, ante. Kitain nyo man ditang aramid da. Ay, imbes anaragsak ti bakasyon da, nagbalain anakaladladingit. Nasken abayadan da, ti utang da kada kami. Kada kami. Nasken abayadan na ti utang na kada kami kiniading ko. Nasken abayadan na ti utang na kada kami kiniading ko. Tada kami mo ti mapanagpas siya. Ay, nasaya at asimbangpit kayon nga agasawa. Ay, tata. Katagyaman kami iti panang bantay yu diti balay mi Ay na, nagado ti may nang biro kada kayaw kabayatan ti kaawan niyaw. Nay, apay kanungay, tata? Utang mo ti bagbagada. Aday may amay sa babae, kan adapay kadwa na bakla. Kastaunay ti rurod da atawang kayaw. Anya ngay itanti aramidon mi, tata. Apay, pudno nga do ti utang yaw. Kat napang kayo nagbetch? Tata. Di yo ayan nang pagsasaaw. Ako na. Una abayadan dagiti nakautangam. Tapno awan pakasarsaritaam. Ay na. Mababain kamin kanila kay ko, tata. Agbayad kayo ngamin kadagiti nakautangan nyo Dahil talaang ti may balakad ko kada kayaw. Tapno awanin ti pagbainan yaw. Simangpet ka nun da, Marge, manipod iti panagbakasyon da. Nasaya at mat. Tapno mapadasak matlaangan ti dumanog. Ha? Nagbalin kan alalaki? No kasapulan nga agbalinak a lalaki, tapno makasingirta, aramidek. Dumanugak akas lamaton. Aramidem dayta? Kat, datao kit din tiluklok wendan. Ay, nasken nga agbayad da. Mayat kumanukastakan nga agnanayon. Saan mat-ama nang? Italaeng. Ay, asino nga ta dayta? Adda nga ta bisita ta? Sige. Sikat timang lukat, tadaak lang itilikudam. Siyak yakin sango? Saan ka amadanagan? Saan ka abaybayan?
Kunam day ta Wan. Ay na, siyak daytoy, kaanakan. Da kayo mo ilagay ante. Kunamin no asino itayan. Ay, isagsaganak katigamgam ko. Takunak no jay nakautang ti imay. Ay na, imbaunak dito'y balayo ni Madge. Umay ko kanubayadan, jay inutang na. Ha? Imbaon na kayo, ante? Apay asaan nga iso ti may nagbayad? Ay, mabuteng da kanila kay naarumwar ija balayda. Sinigurado damot kit day, ngayon inutan da bayadan, dagiti utang da. Ay, katagyaman ak unay ante. Ay na, adan pagburakay tamanang. Matuloy tamatlangan. Ay, Inanak kumot ngamin, ida iti kasar. Iso nga edi kinasarita nak nga umayak agbayad. Nagwenak mo't na dagos. Ay, saan da kanu ngaminan a makaturturog gapu iti utang da. Hoy, kasnala tibiyag naamiris dan dagiti bidot da iti pada da a tao. Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao akunana. Unaem abayadan dagiti nakautangam. Tapno awanto ti pakasarsaritam. Tampok ditoy programa tayo. Kas talatibiyag.